Bini gua kemana ya dari tadi? Mantok juga belum kelihatan. Kata ke warung beli kopi belum pulang. Ini kalau bini muda nih, enakan di kampung. Yang tua mah nurut, dia bagaimana juga melaki. Ampun gua mah. Kemana tuh orang? Gua jadi kagak betah sini, lama-lama gua pulang juga nih ke kampung. Enakan di pondok, adem. Ah, pusing, pusing gua jadinya. Ntar kalau gua pulang, gua nggak bilang lagi. Nyaho sekalian lo. Ini belum bini gua tua, denger si Yaya. Kalau si Yaya denger gua kawin lagi di sini, habis dulang-ulang lo. Jangan mentang-mentang lu cakep. Ya. Bodo amat ya, gua pikirin. Ah. Aduh. Ah, gua jadi di sini ah. No, Bang, ngapain di sini? Dari mana lo? Ya dari rumah. Ya. Udah, jangan marah-marah. Duduk, duduk, duduk situ. Duduk, duduk. Pantesan aja nggak pulang-pulang. Ya, tahu dari siapa lo gua di sini? Si Udin bilangin katanya, Baba no, rumahnya di sono no. Rumah bini mudanya Udin, katanya. kalau bapak. Rumah siapa ini, Bang? Ah, lo dia jangan pakai marah, duduk dulu lah. Marah-marah. Jadi saya marah. Rumah teman gua, Bang Adi. Bohong aja. Kata si Udin rumah bini mudanya. Lu Bang Adi kenal kagak? Enggak. Kalau kagak kenal ya udah lu jangan ngomel aja. Bang Adi itu ketua jejaka jawara jaga kampung, lo tau gak? Gue pengen belajar jaga kampung sama dia. Mana orangnya kalau emang ini rumah Bang Adi? Belum pulang. Belum pulang apa Bapak nggak mau pulang? Pulang, Mbak. Tuh kan kangen ini kita di rumah. Bapak Gua juga mau pulang. Sendirian gue takut keder, gue nungguin Bang Adi. Mana Bang Adinya? Lagi keluar sama teman-teman kali namanya juara jaga kampung. Kita nyari-nyari mulu sama emak berdua, nyari bapak. Emang bapak lu mah nggak punya ini pisan. Kenapa Nggak ingat maksudnya? pulang. Tapi gua anak kecil cariin. Punya mantu tuh orang mah. Dia harusnya Udah mantu. tua, orang mah udah tua punya pikiran sendiri. Lah udah ngapa? Udah ngapa, udah ngapa. Wah, udah balik ya. Ayo pulang ah. Ayo jalan. Ayo, ayo. Jangan sini mulu, ayo. Ngomel mulu di rumah orang lalu. Kebiasaan, emang. Udah jalan sono. Kalau nggak disusul. Ah. Ya bisa ketahuan. Kalau ketahuan sama si Yaya diulang mampus bocah. Untung beli kopi kali ya masih tahun. Selamat, selamat. Tungguin gua. Tungguin. Udah Pak, turun. Enggak. Turun aja ini. Nggak mau diparahin. Lawer lu. Orang lawer. Bayar tuh mobil. Kamu dibayarin. Kalau nggak diparahin kagak mau pulang. Udah nih ngomong mulu ah. Nah ngomong-ngomong. Berantem. Malu lu sama orang, sama tetangga. Gua kawin deh, tua-tua juga. Anjing. Iya sama umur. Ini sama umur apa? Enggak, salah gua tuh. Wah, kita udah punya mantu, udah punya apa? Ngomong mulu. Udah mau, udah, Mulut lu udah. kayak kacang goreng lu. Kalau nggak diparahin juga mau pulang dia. Kerjaan kalau nggak di sawah, di kebun. Bener enakan di kampung, hawanya sejuk. Ngomong-ngomong gini gua kemana ya? Mak! Mak! Iya, Mbak. Ngapain aja sih di dalam lu? Ngapain jadi kopi buat abang ini? Ngetep ke sawah. Nih, kopi nih. Emang begitu mah bini-bininya tua-tua juga. Makanya jangan belagu udah tua mah. Iya, Udah ada udah bini sadar. juga. Kawin lagi, kawin lagi. Si Me mana? Ime ada di dalam. Me! Me! Ime. Ini lu. Iya, Mbak. Iya. Apa? Ngomong-ngomong, laki lu di mana? Mantu Darja. Di kebon. Ngapain? Itu Di kebon nanam bayam. Bayam. Oh, yang kemarin gua suruh nyabut bayam. Heeh. Iya. Berarti dia ke sono. Iya. Ini gua nggak sia-sia punya mantu dia. Udah sono nyusul ke sawah. Juga mau ke kebun, gua sambil ngeliat dia ngikutin bayam, ya. Macul-macul tinggal pergi. Ya, elah baru maju dikit gua udah lemas banget. Nah iya, Udah nih kopi, lu bawa ke kebun sono. Ya udah sono nanti saya anterin ke kebun. Ntar ke sana nyusul ya. Ah, ya. Bikinin kopi dulu. Ah, ah. Ya udah Ayo. sana. Ayo, Saya anterin Assalamualaikum. kopinya. Salam. Eh, bini gue bikin montok aja ya. Punya bini montok juga masih nyari aja yang lain. Kagak belagu lagi udah. Ya elah, gua kapan kayanya ini? Punya mertua, nyuruh di kebun lagi, nanam bayam. Pusing gua. Ya, Ya ngapa? rajin bener lo. Ya iya dong mantu. Ini baru anak mantu gua. Aduh, aduh, aduh. Katanya pelan-pelan, bebe jatuh. Udah jatuh. Ngapa emosi ngapa ke kebun-kebun? Aduh, Kebun gua diem di dah. rumah. Eh, Ngapa? jangan so belagu nulungin gua lo. Eh, Lu tadi nyabut bayam mana hasilnya? lah udah saya jual. Jual di mana? Ya di warung tadi Mas Udin. Udah jual? Lah udah. Duitnya mana? Katanya mau diutang dulu katanya mah. Cat. Eh, mana gua orang punya duit, nggak punya rokok gua. Ya, ntar apa kayak kertas kayak digiling-giling ah. Ah, udah gua jengkel banget sama lu ngapa tuh udah. Udah sekarang bapak dulu pulang kebun ntar kesambet lagi ah. Lah gua anak orok. Balik ah. Udah gua nungguin tempat anak. Kata kayak apa? Susah banget dibilangin sama mantu kayak suruh di rumah diem-diem bagian mantu yang ngurusin kebun. Gua orang betah di rumah. Ah, Bapak kenapa, Pak? Kenapa bang? Aduh. Kenapa? jatuh. Jatuh bapak lu. Aduh. Di rumah aja, udah tua-tua ke sawah. Ya lah udah jatuh pakai ditutuain. Emang udah tua. Ya udah kita pulang aja yuk. Lu neng itu ngapain kesini bawa kopi doang? Nih, Iya, kopi nih. belum masak abang kan belum ngasih duit. Minum kopi dulu nih, minum. Bayam tadi udah dijual, cuman belum laku. Eh belum apa, belum dibayar. Lah terus kok bisa belum dibayar? Ya lah Tadi kopi. di bawah si Udin bayamnya, Mbak. Kopi gua rasa nih airnya campur jalan ya. Neng, lu ke sawah bawa air doang, Neng. Iya, ini air doang. Buset, bener-bener dasar pikiran bini orang ada pikirannya. Lah gimana ayah mau masak ya, Bang? Abang belum ngasih duit. Kau laki nih macul nih dari pagi sampai sore. Lah terus tadi mana ngasih Perut duit kuat nahan lapar. Duitnya dibawa sama si Udin, tadi si Udin yang jual. Lah terus mana sekarang Udinnya? Di utang katanya ntar besok baru bayar. Nah, gimana mau ngasih duit? Udah gua pengen ngopi dulu dah. Neng, minum kopi nih bang nih. Kalau berantem mulu lu ah. Ah, emang lu biasa Sama pada aja, sama jaglok. aja berantem. Terus sekarang begini nih, udah pada balik ini dulu. Ntar kita nyusul sono. Masalah duit mah ntar tenang aja gue cari-cariin. Udah balik ya. Lu tua-tua juga biarin. Si abang biarin. Ntar lu ian-ian aki gua akit. Alah, sama aja banget lagi. Lagu banget, di atas jangan ke sawah, jangan ke sawah. Ian-ian. Kalau sama perempuan aja. Ian-ian. Balik, Ah. balik, kebalik. Balik udah bagian. Balik itu. Bagian itu muter salah gua mau jalan bagaimana kek. Makanya udah tua di rumah. Aduh. Ngayap aja ke sawah, ke sawah. Orang mau anu cium apa gua kesian. Dasar nggak mertua, nggak bini sama aja urusan buat duit. Pinggang gua pada sakit. Dimpain daun pisang gua kayaknya mah. Bini sekalinya bawa anu air. Emang gua kan mujair dibawain air. Orang mah laki lapar ngertiin. Ngapain lo? Lu nggak gembretan be lo ngapa bang? Gua orang gendeng banget bini gua. Ngapa emang? Mertua gua emang ngerasa menggah. Oh no, tadi Lah iya. ngapa emangnya? Lah kemari bawa air, emang bukan mujair suruh bawa air. Udah lo, sekarang mah gini aja. Lu kan lagi butuh duit nggak? Ya butuh sih. Ini main judi yuk. Tapi anu tadi gua bayam gua belum dibayar. Ya ntar habis main judi kan dapat duit buat bayar bayam. judi. Iya. Ntar kalau kalah gua ntar gua mau guru. Menang udah ya, gua masih baru kartu nih. Sama siapa kita berdua doang? Dan ntar panggilin si Udin, si Caplang. Jadi ntar kalau ada mah kita si Udin sudah bayar dah. Lah Bayar iya, gua. yuk. Oke. Oke. Nah kalau udah menang judi kan enak tuh. Iya. Dapat banyak lu Ya, kalau duit. gua menang bini gua seneng ya. Lah iya. Mertua gua seneng. Nah, malah macet di jalanan kesorean ngangkutin bayam ini. Mau bawa ke Cikarang besok. Mbak, taruh mana ini bayam ini? Ini Pak. Oh, sini ya. Heeh. Aduh, aduh. Din, Udah ngapa, Ja? Duit bayam tadi gua jual, duit belum ada. Duit es. Lo mata lo kotok, bayam baru dibongkar belum dijual udah minta duit bae lo. Biasaan banget gua mah. Jadi pegang-pegang bayam gua lo malah nyolong bayam. Utang mulu. Mertua gua sama bini gua nanyain pengen makan apa. Bilangin yang beli Haji Udin begitu. Oh, besok dikirim transfer. Si Jabrik ngajak main judi. Main mending main judi. Lah, judi lah. Boleh judi itu di mana? Kita oh di pos no sono no. Bener kan gua nggak punya duit nih, belum bayar di sini Udah duitnya. gua bayar dah. Tenang masa buat judi mah gua kasih lo. Ini main judi aja dulu kita. Ayo dah. Yuk. Tadi berapa duit tadi ono? 200. Gua ada kartu Udah. baru nih. Tuh. Anak. Ih. Cepet aja deh ya. 200 Din, lah apaan sih? Emang lu punya modal lagi lo? Hah? Orang punya modal lagi? Buset ya kagak bisa Udah, orang tuh. belum makan ini. Wah, Haji Udin banyak duit ya. Udah buruan aja Udin. Kan buat modal enak. Iya, tuh. Di mana kira-kira judinya kita? Oh di sono no. Ada yang tahu kagak? Orang ada yang tahu. Bukan masalah begitu, kalau tahu buset tahu sendiri Pak judi sekarang mah diangkut baik. Udah ini mah tinggal ya udah dulu kita main dulu sono yuk. Eh iya. Yuk. Kita tinggal dulu nih. Main dulu. Udah kita bilang dulu dah. Ya di sono Jor. Ya, ya Lo. Bos kita tinggal dulu bos ya. Ini ada temen. Ya. Ah. Ayo Bang ya, duluan ya. Udah ayo. Udah ya lah. Gua ya kelaparan ya, lu senang dah. Lah, lu pada mau kemana lu bertiga? Beneran ada si Caplang. Ngepah jadinya berempat. Lah, lu pada mau kemana? Ini punya duit apa? Punya duit gak? Ada 15.000. Kurang satu, kurang satu. Udah bagian-bagian aja. Aja. Ya, main kita main judi. Masa gua punya duit 15.000? Kagak apa-apa udah. Apa-apa. Eh, ntar kalau kalah ngutang, Kalau ngutang. tercacut lu gua siksa. Paling gua jeburin Buset kalah. deh. Kalau takut bilang. Ya udah dah, dah. Berani gak? Berani udah. Nah, ini nih. Bener bisa gitu. Set, mantap ini tempat ini. Kira-kira ada yang mau nggak ini? Orang ada di mari mah. Tahu gua ini tempat yang enak mah. Tuh. Naik, naik, naik. Tuh. Nyari konten dulu, nyari konten. Wah, bener ngapa? Elah. Udah yuk, kocok duluan lama. Nah, gua kocok nih. Kocok udah nih. Ntar dulu main kaca kocok bae main apaan ini? Remi apa ngeleng? Ayo apa? Gong aja, gua udah bisa udah mah. Ya udah apa? Ya udah, ya. Yang penting mah ada duitnya ini mah resep. Ngajakin mah judi. Ya, aku cuma bisanya sanggong doang. Jedaglok namanya ge. Kayak buat Bego, sanggong 3 kartu ini. Nggak kebanyakan. banyak kan? Bego. Buset. Lu yang Banyak makan genjer lu mah. Lah, mantu gua si Darja. Lah katanya tadi katanya mau ke kebon. Itu lagi main. Biarin ntar gue bilangin bapaknya biarin sama bininya sih ini. Udah biarin ntar gue bilangin dia. Wah, lu tinggal lu, lu. Udah belum? Udah. Lu udah belum? Udah. Udah. Udah, Jack, ya. Udah apa lu? Itu mah udah kalah. Ini begini menang kalah. Kalah itu mah. Nih lihat gua. Tuh. Apa itu? Lah,